hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara wunli lu ai shaning nnan ten rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 7 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga chyi sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6, kaji 34 kaw na 44 hta na rai nga ai. Shanhte nlang sha nna hkrup kat ma ai. Dai hta kaga, ngam ai ahkyep ahkap hpe shanhte lahkawn la yang, mung 12 hpring dem rai nga ai, nga mung naw ngam nga ai. Muk sha ai ni chyawm gaw, lasha 5000 ting rai nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jajum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw muk tawng manga hte nga lahkawng hpe shalaw jahtam ya nna, masha law law hpe hkru kat hkra jaw sha ai lam hpe anhte hpe bai sumru shangun nga ai re. Shing rai, ndai jajum mungga hpe e, anhte ni lang law law wa na ga sai rai nga ai. Dai ni anhte hpe bai shadum ya ai lam gaw, Karai Kasang n dang di lu ai lam hpa n nga ai ngu ai hpe shadum ya ai. Ahkyak ai gaw, anhte a kamsham ai myit sha madung re ai hpe mung madi madun ya nga ai. Shinggyim masha a atsam bawnu hte n myit sawn lu ai lam ni, n dang di lu ai lam ni, mahkra hpe shi Madu dang di lu nga ai. Shing rai, nu wa hpunau ni, Madu Yesu tsun ai gaw, nanhte kamsham ai myit jinghkrang tum daram nga ai rai yang, bum hpe htaw panglai de sit u, ngu yang, sit mat wa ai, nga nna tsun shadum sai hte maren, matut nna Madu Karai Kasang kaw kamsham ai myit n-gun atsam ni law htam wa hkra, wenyi lam hta grau nna shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lamang kam garan ai aten bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e Wunpawng buga hte Catholic nawku hpung a labau lam yan ni hpe, Hpawshadaw Paul Brown hku nna, si ai kaw nna asak hkrung ai lam de ngu ai sasana magam gun hpai lai wa sai, Kalumpan Wa Jau mama ni a asak si hkrum lai wa sai lam hte seng nna, ka shaleng da ai labau lam ni hpe hti galen ya na nngai. Shing rai, Kalumpan Jubili a matu hkyen lajang nga ai aten ni hta, anhte a chyeju madu Kalumpan Jau ni nkau mi n nga mat ai yawn hkyen shiga ni hpe na lu ai aten rai nga ai. Lai wa sai 1986, July 12 ya shani, Wa Jau O'Brien, bai 1987 ning January shata 10 ya shani, Wa Jau Triano, Ireland mung kaw n nga mat ai lam hpe e, na lu ai aten rai nga ai. Shan a shawng e mung, dai daw Ireland mungga de e du mat wa sai wa jau mama ni law law wa n nga mat ai rai nga ai. Anhte a buga Manmaw hte Myitkyina kaw e moi mang lup tawn da ai jau mama ni mung law law nga lai wa sai re. Shanhte gaw Sara Daw Patrick Ussher, Jau Thomas Murphy, Jau Thomas Walsh, Jau Thomas McEvoy, Jau John Donnelly, Jau Daniel McKeown, Jau James Fitzpatrick, Jau John Walsh hte Mama Celestine ni rai nga ma ai. Jinghku wa a matu tinang a asak ap nawng kau ai du hkra tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw kadai hta mung n rawng nga ai. Yawhan a laika daw kaba 15 daw kaji 13. Bumga jau mama ni, tara hkaw sara sarama ni hte hpung masha ni law law mung, tinang a asak hte nawku hpung hpe npawt kau lai wa sai, lai wa sai. 1986 August 16 ya shani e sha jau tang mai mung n nga mat ai rai nga ai. Dai lam ni gaw nawku hpung galu kaba wa nga ai hpe madun ai kumla rai nna, grau kunghpan hkum tsup wa shangun ai shaman chyeju ni mung rai nga ai re. Mam ahkyep gaw ga hta hkrat nna n hten mat yang gaw, langai sha rai nga ai. Hten mat yang sha asi law law si wa ai. Yawhan a laika daw kaba 12 daw kaji 24. Si mat sai chyeju madu ni yawng a matu kyu hpyi ya na gaw, anhte nang ngai yawng shiga madat ai ni a lit rai nga ai. Dai zawn, shanhte a wenyi ni hpe kyu hpyi myit dum ya let, Columban jau mama magam gun lai wa sai ni hpe chyeju htang ai lam mung rai nga ai. Matut nna, buga jau nnan shatai la lu ai lam hpe bai yu ga nga yang, 1965 ning, March shata 14 de e, Manmaw mare hta e byin wa sai mauhpa re ai lam hpe, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw galoi mung malap lu na n rai nga ai, nga nna, moi shawng de bumga na masha ni hta byin wa sai lam ni hpe, ji woi ji wa ni anhte ni hpe ya du hkra, mu mwi hkai tsun dan chye ai hte maren, anhte mung dai shawng na Jinghpaw jau shatai poi kaba a lam hte seng nna, anhte a kashu kasha, shu mashi shu masha ni hpe galoi mung tut nawng awng sharawng, kabu gara let tsun dan hkai dan na rai nga ga ai. Myit yu yang gaw, moi anhte amyu de de da ai aten kaw nna, dai ni na aten du hkra, dai shaning law law wa a laman hta e anhte akyu chyeju amyu myu hpe lu da timung, ndai hpang jahtum e Jinghpaw shadang sha langai mi jau tai a lam gaw, dai shawng na akyu ni yawng mayawng hta shadawn ndang hkra, grau kaja, grau kaba ai hte grau hkyik hkam ai chyeju ni rai nga ai. Hpa majaw nga yang, lamu a hkawhkam re ai hpan wa ningsang gaw, anhte a bumga e shangai ai ma langai mi hpe san la nna, dai wa hpe lamu kasa ni hta pyi grau nna shagrau sha-a nhtawm, shi a malai wa shatai let, Karai Kasang hte chyu sha seng ai ahkaw ahkang ni hpe hkam ya wu ai. Dai lam ni hpe chye nna, March shata 26 ya shana e, hpung masha wunawng kaba, Manmaw San Columban jawng wang de sa du hpawng ma ai. Hkawm sa hkawm wa loi mi yak ai a majaw, sa du dunglawm ai masha ni law malawng, Manmaw ginwang na masha ni hkrai sha rai ma ai. Rai timung, Karai tsang ai shara kaw nna, hpung masha law law wa mung, grai shakut shaja let sa du ma ai rai nna, dai poi galaw ai ten hta, Myitkyina, Makawk Zup, Danai, Tanghpre hte Sammung, Pangpau, Lashu hte Kuthkai ginwang hkan na hpunau ni hte kabu gara let hkrum shaga lu ga ai. Bai nna, Myitkyina hte lahta shara makau grup yin ni hta, dai shaning hta Tanghpre e mung, Chyum jawng sharin awng ai tara hkaw sara nnan yawng mung sa lawm ai majaw, Putau ga kaw nna, Lashu hte Loihkam du hkra, ginwang shagu hta na hpung masha ni gaw lawm lu ma ai rai nna, anhte yawng n dang tsun hkra kabu ga ai. Yangon mare na Sara daw kaba Gabriel hte shawng de Pangpau hte Mogauk ginwang na Jinghpaw hpung masha ni hpe sa kawan yu lajang ai Wa Jau Yuste hte Wa Jau Scriven mung sa lawm ma ai. Yangon jau dai dakasu na jau marai lahkawng hte Lawu Myen mung de Sammung na jau mama brother ni marai 30 jan mung sa du lawm nga ai hpe mu lu ga ai. March shata 26 ya shani hta gaw laban bat 5 ya jahpawt jau jau kaw nna, poi bungli jum ai myit su ni hte numhpung ni gaw seng ai bungli galaw hpang nna, shani tup n ban ai sha manam ni hpe hkap hkalum la let, yu lajang nga ma ai. Jahpawt manap kaw nna shana de du hkra, dai laman hta mawdaw kaji kaba 50 jan, Manmaw hte bum lagaw e nga ai mare kahtawng ni hkan, sa sa wa wa poi sa ai ni hpe sa tau la ma ai. Dai zawn lani mi hta manam marai 6000 daram jawngwang de e lang ta shang wa timung, hpa shut ai lam n nga ai hta n-ga, yawng gaw grai ngwipyaw nga ai, anhte mu lu ai majaw, dai myit su ni hte numhpung ni hpe chyeju dum shara kaba rai nga ai. Shani tup mama ni hte jawng num ni gaw, mandat e nawku shara hpe mawn shatsawm nga ma ai. Jawng la ni mung, lam shagu hta wa jawng ni hte poi ningbaw ningla ni hpe karum shingtau nga ma ai. Shana maga de yawng mara raw ngut ai hpang, mandat de du hpawng nna, rawzi jawm hpyi nhtawm, hpang shana misa hta mahkawn ra ai nawku mahkawn sharin shaman shakyang ai lam hpe galaw ai. Dai jahpawt nayi 6 hta shawa masha ni yawng misa lawm nna, chyoi pra ai hkum hpe hkam la shajang ma ai. Shat lawan shadu sha ngut nhtawm, mandat e bai du hpawng ma ai. Nayi 8 jen du jang, panghkak hte namlim pa na, chying bau baja hpung ni sha daw a nta hte sa nna, wa jau ni, jau aya hkam la na ngu ai Brother Zinghtung Krawng sha daw ni hte nawng mandat de woi sa wa ma ai. Nawku shara de du ai hte rau, sha daw Hau gaw misa hkungga kaba Jinghpaw ga hku hpaw hpang wa sai. Brother Zinghtung Krawng chyawm gaw, shi hkrai nawku tawn a man e lahput hput di nga ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai kam kran ya na nngai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte ngwipyaw simsa lam hpe ra sharawng nga ai ni hkrai rai nga ai. Rai tim, myit hkrit tsang hpa lam ni hte nsit nsa re masa hku nna sha, asak hkrung nga ga ai. Ngwipyaw simsa lam a Madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu n-gun jaw da ai hta, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta tawn da ya made ai. Nye a ngwipyaw ai ngai nanhte hpe jaw ya made ai. Mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw ai n rai, nanhte myit hkum ru nga mi, hkrit mung hkum hkrit nga mi, nga nna, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 27 hta matsun tawn da ya nga ai rai tim, nang ngai anhte myit masin kata aten shagu ngu na daram myit tsang pu ba nga ga ai hte maren, anhte shingnu nga ai mungkan ga grau nna, anhte a Myanmar mungdan hta simsa lam hte tsangkang wa ai ten ladaw shaning na wa nga sai hpe tatut nan hkam sha nga ga ai. Simsa lam hte seng nna gawn yu ga nga yang, Karai Kasang madung rai nga ai. Karai Kasang n lawm ai sha, simsa wa na lam shakut ai wa kadai mung, Hparadisu kaw n du shang lu nga. Dai majaw, mungkan ga kaw simsa lam n nga ai gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha ni a lapran myit hkrum lam ayai mat ai lachyum rai nga. Dai ni prat dep nga sai, shinggyim nga sa lam hta, ladat hpaji, hpungtang hpaji ni hta grai rawt jat wa sai rai tim, myit masa lam yan hta gaw matsan mayan rai taw nga ai hpe mu lu nga ga ai. Masha langai a machye machyang wa, lamu ntsa hta u zawn pyeng hkawm lu, hka kata na nga zawn hpun yawt hkawm lu nga ai rai tim, shinggyim nau na myit hte kahkying gumdin ai hte rau hpawng de rai n nga lu nga ai nga nna, Martin Junior gawn madi madun tsun da nga ai gaw, nang ngai anhte myit yu shara rai nga sai. Catholic nawku hpung sharin matsun ya ai hta mung, asak hkrung nga ai shinggyim masha yawng myit hkrum mang rum rai, jahkrum bawng ban let, simsa lam jawm gaw gap na lam hpe myit mada bandung tawn da ai lam re nga ai. Rai tim, dai simsa lam lu hkra, awng dawm ahkaw ahkang hte tara rap ra lam lahkawng yan kapyawn nga ra ai nga ai. Bai nna, nawku hpung a shinggyim hpawng hte seng ai sharin matsun laika hta, simsa lam gaw tara rap ra lam a apu asi rai nna, masha langai lu gring ai ahkaw ahkang n lu, masha a sari sadang hpe n gawn n sawn rai, mungchying sha langai hku nna lu la gring ai akyu ara n hkam la lu wa yang, simsa lam a matu dingbai dingna byin shangun lu ai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na ten, anhte Myanmar mung kata simsa lam, rap ra lam hpe dik hkra, hpang gara nga ga ai. Myit yu mang yu chye sai ni, myit su salang ni yawng aten tup, yup ai ten, sha nga ai ten rai tim, bungli galaw ten rai tim, akyu hpyi aten hta pyi simsa lam lu na chyu sha, myit nga tsun jahta nga let, akyu hpyi nga ga ai. Simsa lam a npawt ru madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu gaw, myit galu sadi dung let, matut akyu hpyi nga ga. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2 daw kaba 5 kaji 20 hta, Karai Kasang gaw anhte a lata e shadum jahprang nga ai zawn, Hkristu a lam htinglet yu ai kasa ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai mu, Hkristu a jaw e anhte hpyi nem nga ga ai, nga nna kasa Pawlu Korinhtu masha ni hpe shadum n-gun jaw ya sai. Dai ni, anhte Myanmar mungdan masha ni ra sharawng dik ai gaw simsa lam rai na re, rai tim, dai simsa lam lu wa hkra, hpa galaw ra na, gara hku galaw ra na ngu san dat yang, simsa lam gaw, mung masa ningshawng tai nga ai ni, ningbaw ningla ni a lit re ngu law malawng htai na ga ai. Simsa lam ngu ai hpe masha nkau gaw, mayak mahkak n nga ai shara ngu nna tsun nga ma ai. Rai tim, simsa lam lu na gaw, jam jau hkrum wa yang, tara mungga lam hpe, galai shai wa nga ai tara masa yawng hpe, hkap la lu ai wa, shinggyim masha prat hta tengman ai hku nga ai wa, simsa lam hpe gaw gap ai lam rai nga sai. Masha langai hte langai kanawn masum ai hta, dinghpring dingman ai lam n nga jang, masha shada da n kam hkat wa nna, tsun ai ga hte bungli ni kaga ga rai wa nna, katsi katsang rai wa nna, shinggyim masa ni a asak lawat mung masu magaw rai wa na re. Shanglawt n nga jang, simsa lam n nga ai, tara rap ra lam n nga jang, shanglawt n nga ai, tsawra lam n nga yang, tara rap ra lam n nga ai nga nna, shinggyim ahkaw ahkang a ningbaw Dan Asan tsun lai wa sai. Mungkan ga hta masha hkum shagu ra sharawng ai hpe jahpring jatsup ya lu ai rai tim, masha hkum shagu a lawhpa ra marin ai myit hpe gaw, n jahpring ya lu ai nga nna, India mungdan a ningbaw rai nga ai Mahatma Gandhi kaw nna mung tsun shadum lai wa sai. Bai nna, lama wa mungkan ga hpe tsawra myit hte up hkang yang, masat tara ni n nga ra na re nga nna, Aristotle kaw nna mung tsun lai wa sai. Tara rap ra ai gaw, masha shagu hpe lu ang ai hpe jaw ai, kaga masha ni a arung rai ni n hpyi ai, yawng rap ra lam lu na hpe ra sharawng ai nga nna, San Pra Ambrose kaw nna tsun sharin da ya nga ai. Kolose laika daw kaba 13 kaji 12 kaw na 13 hta, matsan dum ai, sumnung ai, myit galu kaba ai dagraw nga nna, shada da hkam mana ai hte mara langai ngai nga yang, raw dat kau hkat nga mu. Madu nanhte a mara raw dat kau ya ai hte maren, nanhte mung galaw nga mu. Masha nlang hte a ntsa, hkum tsup re ai makyit sumri ngu ai tsawra myit hpe, kahtap pu hpun nga mu nga nna, kasa Pawlu kaw nna shadum jahprang sharin da ya nga ai. Hkrang shadang hpan amyu myu hku, pu tsawm nga ai nampan sum hpe grai ra sharawng na ga ai. Rai tim, dai nampan sum kata hta pu tsawm nga ai nampan ni, shada da gasat gala shingjawng ai, dip ka-up sha ai lam ni n nga nga ai. Dai zawn tsawm htap nga ai nampan sum hpe shatsawm ai hta, pu tsawm nga ai nampan sum langai hpra a nsam hpe manu shadan ra ai zawn, masha langai hpra hta nga ai n bung hkat ai, tsawm htap ai atsam marai ni myit masa ni prit pru wa hkra, shada da kam ai hkungga manu shadan ai hpe madung tawn let, rau jawm kahkying hkumjin rai nga pra sa nna, simsa lam lu la hkra mahtai tam shakut na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, kata jau ginwang Naba mare kaw shanung ai, Sara Joseph Jang Ma Htoi wa gaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni hte RVA nsen hpe madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga u ga. RVA nsen gaw anhte amyu sha ni a matu manu dawdan n lu ai hte, akyu chyeju ni law law hpe jaw ya ai nsen shapoi dap rai nga ai. Dai majaw, anhte masha hkum shagu RVA hpe manu shadan nga ga, n-gun jaw ga, ngai mung lai wa sai aten ni hta grai rak jam jau hkrum lai wa sai gaw, RVA nsen madat ai a marang e, nta masha ni hta ra taw nga ai, byin taw nga ai lam ni hpe e, sharai la lu ai sha n-ga, grau na kaja hku hkawm sa lu ai majaw, RVA grau na rawt jat galu kaba wa lu hkra akyu hpyi karum nga ga, nga nna shana dat nga ai. Zawung jau Aseng Maria Shara Ninghtawn Hpang Hkungyan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk wa gaw, tsawra ai RVA tengman shiga hpe madat hkam la nga ai myu sha ni yawng e ya ten hta hkawm sa hkawm wa grai yak hkak yak la nga ai re majaw, gara de hkawm sa na rai timung, shiga ni hpe shawng san sagawn nna she hkawm sa ga ngu, tingnang a shimlum lam hpe, hkamja lam hpe ning shawng jaw ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau ginwang goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya kaba wa ai kanau kasha nkau mi hpe tsun shadum mayu ai, tingnang a myit hpe ngai ndai hku galaw dat yang, shut shai wa ai ngu ai hpe atsawm sha myit yu ga ngu tsun mayu ai. Asak 10 jan ning hte 18 ning na kanau kasha ni dum nta kaw yak nga ai ja gumhpraw tam sa hkawm na, sumtsaw tawn na, shawng yup sha kau kanu kawa ni gaw n chye kau dat ma gun mat sai nga, tingnang a sumtsaw wa hpe tsun dan yang gaw lit n kam la, ya gaw hka rum de sa lam hkawm ga nga nna woi sa nna, tingnang a sumtsaw jan hpe sa sat kau da ai nga mabyin ni byin lai wa sai lam hpe na lu ai. Dai majaw, ramma kanau kasha ni grai myit yu masam maram nna she sumtsaw tawn ga, grau nna hkam sha ra ai gaw, anhte num kasha ni re, nkau mi tsun shadum yang tsun chye ai gaw, ya prat gaw, shawng nga sha ai kaw na ma gun mat yang she, sa hpyi ai ngu ai gaw, ndai prat na prat madang hta hkan na she re, nang wa mi dai hku tsun ai gaw, pa hpang hkrat sai, nga nna tsun chye ai ni mung nga ai, prat n dep ai zawn hte shadu ma ai. Dai majaw, anhte yawng atsawm sha myit yu nna, tinang a hkum hkrang hpe manu shadan nna, tinang hpe manu shadan ai garai ra ai hku nna sha, tinang a prat hpe e hkawm sa ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lungchawn Jau ginwang Maria Sara Ninghtawn kaw shanu nga ai Sara num Rosa Bawk Ra gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, anhte Sak Hkrung Mungdaw Lungchawn Jau ginwang Maria Sara Ninghtawn San Joseph Nawku Jawng Wang hta galaw la lu sai nu chyoi pra ai Maria lungpu shaman poi hte Madu Yesu shangai ai Hkrismat poi hpe rau sha Karai Kasang a chyeju hte galaw la lu sai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Nu wa hpunau hpung masha ni yawng mung, Sak Hkrung Mungdaw, Chili Jau ginwang, Yinjang Jau ginwang, Hpangchan Jau ginwang shagu na hkungga tsawra ai nawku hpung masha ni, Wunpawng myu sha ni yawng hpe sa du shang lawm ya majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.